erkek videoyu soruyorum. O. Seni ben 5 milyon. What? 5 milyon ne? First of all, şuy. Demek ki ben sayacağım. First of all, you. Sayacağım. Geldi David. İbik ve uy. Keşke gördü tanıdım. O. Cevap ben 5 milyon da. Family olmuş. Neither family ayıttır. What? Yeah. Ya da? Som du har skjønner. Jeg sier du skal være første klapp. Hæ? Gosse? Hva? Rattet meg 4 stund nå. Hun er bare her. Rattet meg henne. Edith, siz her de ikke dumuyor ki. Ja, jeg er bare noe videre forstått lekkert. Videoen var inspirerad av Morten Münster. Och ja, han är en god youtuber. Tack så mycket. Subscribe till honom. Bye!